Demat deoc'h, digarezit evit an dale, met traoù a oa kostez Pernel, gouzout a rit mat on sanket mat 'barzh ma bro ivez. Hag n'eo ket bet digarezet Aotrou Blanquer. Souezhus eo memes tra, met bon, mod-se emañ. Bon, al lezenn, ya, e oa ur sapre afer 'benn ar fin. Kroget 'oa e 2015 dija, hag korbellet eo bet. Ha goude Annie Le Houerou 'oa lakaet unan all da vezañ votet e 2016, met e oa un tammig berr peogwir fin ar prantad 'benn ar fin. Hag peogwir on bet dilennet adarre e 2017 'moa adlakaet al labour àr ar stern evel-just hag 'moa savet ul lezenn gant tud barrek war ar gwir deus un tu ha gant ar c'hevredigezhioù deus un tu all peogwir e oa evidon pouezus-kenañ lakaat traoù hag a vije spletus benn ar fin. Hag an tremenet mat benn ar fin peogwir e welomp mat e chañch ar spered e Bro-C'hall benn ar fin peogwir ar gannaded hag ar senedourien o doa votet evit al lezenn. Hag an trehad deus al lezenn a-benn ar fin zo bet kadarnaet hag embannet hag e chom afer ar soubidigezh. N'eo ket forzh petra evel-just peogwir ar soubidigezh a zo pouezus evit deskiñ ar yezh hag a zo doareoù pedagogel a vez graet er skolioù Diwan met er skolioù publik ivez. Peogwir lod deus ar skolioù publik a zo 100% e brezhoneg 'barzh ar skol-vamm e Breizh hag e Bro-Euskadi. Hag sur 'oar ur stourm all, met dija gant ar pezh a zo bet votet el lezenn e vo ret lakaat e pleustr 'barzh ar parrezioù, ar gumunioù, hag ivez en deskadurezh peogwir eo bet lakaet ur pennad a lâr bremañ eo ret d'an deskadurezh-stad kinnig ar yezh d'an holl skolioù a zo e Breizh. Evel-just ne vo ket graet deus an deiz war-lerc'h egile mod-se, hein, peogwir e vo ret stummañ kelennerien ha tout, met an hent a zo aze, Korsiz o doa bet un dra dija a-raok, lakaet o doa 24 bloaz evit kinnig ar yezh gant daou departamant. Bon, ni pemp departamant, marteze e vo un tammig pelloc'h, met ar pezh a zo d'am soñj ar pal a zo lakaet muioc'h a vugale da zeskiñ brezhoneg peogwir ar pezh a vank deomp evit ar mare, n'eus ket bugale a-walc'h, n'eus ket tud a-walc'h a gomz ar yezh ha ne c'hellont ket diorriñ benn ar fin ur bern buhez hag oberennoù e brezhoneg peogwir n'eus ket a-walc'h a dud a gomz. Donc, je,